Traballadór timoroan 29 hamutuk ho família asina deklarasaun ho governu atu bá servisu iha Koreia do Sul. Kinta-feira ne'e iha salaun SEFOPE Caicoli, Dili, Xefe Gabinete Jacinto Ribeiro Dias, reprezenta Sekretáriu Estadu SEFOPE, asina deklarasaun ho traballadór timoroan 29 ho família atu bá servisu iha Koreia do Sul. Sekretáriu Estadu SEFOPE, Rogério Araújo Mendonça hatete, traballadór sira antes bá servisu iha rai-li'ur sei halo serimónia despedida. Iha serimónia despedida ne'e sei asina akordu entre parte governu ho família no traballadór, hodi kesi traballadór sira bainhira servisu iha rai-li'ur. Serimónia, ita-nia traballadór atu bá Austrália, Koreia, Japaun, ita-boot sira hatene. Sira atu sai, ita halo serimónia despedida. Entaun serimónia despedida ida-ne'e mós, ita-boot sira hatene, halo akordu parte governu, ho família, ho traballadór. Entaun, akordu ida-ne'e atu kesi ita-nia traballadór sira. Balu ne'ebé mak hanesan, por ezemplu, ita-boot sira rona dehan absconding iha Austrália, iha Koreia, balu ne'ebé mak sai sistema. Ita-boot sira hatene, aban-bainrua kuandu governu ou iha lei ruma ne'ebé maka parte nasaun hanesan husi Koreia, husi Austrália, kuandu deporta sira mai, ne'e labele fó sala ba governu, labele fó sala ba iha ema ne'ebé mak lidera be instituisaun ida-ne'e. Tanba ita-boot sira antes ke atu sai, ita-boot sira mós presta ona deklarasaun sira ne'ebé maka iha, ne'e asina parte família, parte governu ho traballadór. Enkuantu traballadór timoroan ba Koreia, Lúcio Fonseca sente kontente tebes, tanba bele iha oportunidade ba servisu iha nasaun Koreia do Sul, no kooperasaun entre Timor-Leste no Koreia do Sul bele ajuda timoroan, liuliu família ne'ebé la iha kbiit, bele bá buka moris iha ema nia rai. Ha'u sente kontente tebes, husi Estadu Timor-Leste ho Koreia do Sul, halo ona be kooperasaun. No dala mai ami timoroan husi ne'ebé família ne'ebé araska, bele bá buka moris iha ema nia rai, ne'ebé ami sente kontente tebes, ne'ebé ami loron be mai hamutuk iha. Na'in hira maka? Ami iha na'in lolos iha 32, komunitas na'in hira lai, sembilan orang. Sembilan orang sei rante tempu barak juga. Ha'u área be peskas. Paling na rentri na'in 16 orang. Peskas. Lain, kahur, kahur. Peskas ho be pabrik. Ne'e ya, buat bahe punya kan. Serius, sita bet. Timoroan, buat serius na sebe. Kalau sente labele, kalau labele, sempre sai. Sistema. Tapi kalau kita sente asal, husi anu futur, sente buat, sempre bapak na itu. Ba fronteira ne'e presis? Agora ba segundu. Segundu. Na'in hira? Agora ba tan ne'e untuk kontrak dengan total paling dan tidak ba. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.